Ya, oke, apa kabar saudaraku semua? Mungkin kali ini kita akan membahas tentang masalah kode oli dan kesesuaian oli yang akan diaplikasikan kepada motor. Karena untuk penggunaan oli ini untuk tiap motor itu berbeda-beda ya kebutuhannya. Kita bisa melihat oli yang diaplikasikan itu untuk motor RPM atas atau kecepatannya yang suka digeber-geber motornya, ataupun yang suka bawa motornya itu hanya pelan saja, ataupun beban kendaraannya itu ternyata berat. Dan ada pula oli yang diaplikasikan untuk misalkan daerahnya yang daerah yang dingin ataupun daerahnya di perkotaan yang panas, mungkin itu aplikasi olinya berbeda-beda ya. Dan aplikasi oli juga, pemilihan oli ini kita bisa sesuaikan dengan umur motor. Misalkan untuk motor yang keluaran baru mungkin bisa ya menggunakan oli yang encer, karena mungkin motor yang baru itu komponen-komponen seperti gearbox ataupun misalkan dari bearing-bearing di sini dan karkasnya itu masih masih rapat ya, ataupun toleransinya itu masih lumayan sedikit ya, 0, sekitar 0, berapa. Dan kemungkinan untuk motor yang 3 tahun ke sana umurnya, misalkan motor itu sudah menggunakan 3 tahun ke sana, mungkin disarankan untuk menggunakan oli yang mempunyai kekentalan lebih tinggi ya. Dan misalkan kita lihat juga mungkin motor itu sering dibawa bebannya berat dan sehingga koplingnya itu cepat hangus ya, atau pas mesinnya panas itu deredeg, mungkin itu olinya terlalu encer juga, karena setelah mesinnya panas maka olinya ternyata pecah. Dan pecah ya, yang pecah itu maksudnya bukan pecah seperti gelas, pecah kekentalannya sehingga tidak bisa menahan gesekan, maka kopling pun amblas ya, kadang amblas kadang itu deredeg. Dan oke, sedikit bercerita bahwa pada saat itu saya pernah menyarankan untuk motor Revo ya, itu untuk menggunakan Yamaha Sport. Mungkin orang yang punya motor Revo itu bertanya, "Bang, emang boleh bawa motor Revo itu menggunakan oli Yamaha Sport?" Ya mungkin saya bilang itu sah-sah saja ya. Jadi oke lah, untuk pemilihan oli ini kita bebas, mau Yamaha pakai Yamaha Loop atau Yamaha pakai Honda Loop, ataupun Suzuki pakai Yamaha Loop atau Yamaha Loop pakai Suzuki Loop, itu bebas. Yang terpenting kita mengetahui kode dan kualitas olinya, seperti standar kode SAE, JASO, dan tingkat kekentalannya, misalkan 20W50 atau 1030. Itu yang terpenting yang akan kita bahas kali ini ya. Oke, jadi hal yang perlu pertama kita ketahui yaitu tentang bahan baku dari oli ini ya. Ternyata bahan baku dari oli ini ada dua macam. Yang pertama yaitu bahan bakunya sintetis ataupun dari tumbuhan, dan yang kedua yaitu bahan bakunya mineral ataupun pengambilannya itu di dalam tanah atau di dalam bumi seperti minyak bumi. Dan ternyata oli sintetis ini pada tahun era 70-an ya pernah booming lah kalau kita bilang, atau pernah tenar, dikarenakan oli sintetis ini kualitasnya sangat baik, sehingga oli sintetis ini sering digunakan untuk motor balap dan mobil balap karena kualitasnya sangat baik. Dan sehingga sampai kesininya, sampai sekarang oli sintetis ini lebih jarang diproduksi ya, karena harga bahan bakunya mungkin lebih mahal sehingga tidak bisa menjangkau pasaran, harganya itu tidak bisa menjangkau pasaran. Dan oke, selanjutnya yaitu kita lihat di sini. Mungkin sering kita lihat di sini ada kode SAE. Kode SAE ini singkatan dari Society of Automotive Engineering, yaitu suatu lembaga ya, lembaga penganalisa atau lembaga pemeriksaan yang didirikan oleh Andrew Ricker dan Henry Ford kalau tidak salah. Itu tahun 1905. Itu juga saya pernah baca dari buku. Dan sehingga oli yang mempunyai standar SAE ini telah diuji coba dan telah lulus uji coba, bahwa oli yang menggunakan kode SAE ini sudah diuji coba untuk kemampuannya terhadap menjaga stabilitas kekentalan oli terhadap suhu yang berubah-ubah ya. Misalkan pada suhu panas dan suhu dingin, oli ini sudah stabil jika sudah menggunakan kode SAE seperti ini. Dan selanjutnya sering kita lihat juga ada oli yang berkode JASO ya. Kita lihat di sini.
Mungkin di sini ada yang menggunakan kode JASO ya seperti ini. Dan kode JASO ini yaitu suatu singkatan dari Japanese Automotive Standard Organisasi. Mungkin suatu lembaga standarisasi juga ya, sama suatu lembaga penganalisa atau suatu lembaga lisensi. Mungkin kalau JASO ini ya lembaganya itu ya lembaga yang dari Jepang. Dan oke, kita lihat lagi di sini ada kode API, misalkan kita cari sini. Dan kita lihat di sini ada kode API, API singkatan dari American Petroleum Industry, yaitu API ini pemberi standarisasi ya, atau pemberi lisensi atau sertifikat dari Amerika, yaitu berarti oli yang mempunyai kode API SAE dan JASO itu sudah mempunyai sertifikat bahwa oli ini mempunyai kualitas yang baik. Dan di belakangnya ini ada huruf S ya. S berarti kode untuk oli motor bensin, dan mungkin untuk oli motor diesel kodenya biasanya di sini C ya. Dan untuk J yaitu kode peringkat. Kode peringkat misalkan SF dan SJ ya, jelas-jelas lebih baik SJ ya. G, H, I, J itu sudah 3 peringkat di atasnya. Dan mungkin ada juga oli yang berkode seperti ini ya, di sini API SL misalkan. Di sini kita lihat ada API SL, berarti 2 peringkat dari API SJ ya. JKL berarti dia 2 peringkat di atasnya, berarti lebih baik dan lebih bagus oli yang berkode SL. Dan mungkin oli yang keluaran terbarunya ada juga yang berkode SM, itu lebih baik juga. Dan jika kita lihat lagi di sini, di belakang kode SAE ini ada kode ya 20W, berarti ini kode kekentalan oli pada saat mesin belum dihidupkan atau pada saat oli dingin. Jadi jika kita bandingkan 10W dan 20W, berarti itu lebih kental 20W ya. 10W encer dan 20W itu kental. Dan di sini jangan salah ya, bahwa kode 40 di sini bukan kode kekentalan, tapi kode 40 ini kode ketahanan oli ini terhadap temperatur mesin. Semisalkan kode oli yang menggunakan kode 40 itu kekuatan olinya itu sampai 400 derajat ya, baru dia olinya itu pecah. Dan semisalkan oli yang berkode 50 berarti ketahanan olinya itu sampai 500 derajat. Dan bisa kita lihat lagi di sini ada oli yang berkode ujung seperti ini. Ini kodenya 30, bahwa oli ini akan pecah pada temperatur 300 derajat. Jadi jika kita mesinnya sering overheat dan sering digeber-geber dan kita menggunakan oli ujung kodenya ini seperti ini 30, maka oli itu akan cepat kering ya, dan oli itu akan menguap karena kekentalannya itu pada 300 derajat itu sudah pecah dan komponennya itu cepat aus. Jadi saat oli ini pecah kekentalannya, maka oli ini tidak kuat lagi ya menahan gesekan mesin, sehingga kemungkinan komponen mesin itu cepat aus ya. Kecuali jika motor itu sering dibawa santai, atau misalkan beban kendaraannya itu tidak terlalu berat dan tidak terlalu panas ya temperatur mesinnya. Mungkin yang berkode 30 seperti ini lebih cocok untuk motor yang menggunakan pendingin radiator ya, seperti semisalkan NMAX ataupun Jupiter MX ataupun semisalkan CBR. Dan jika motor yang menggunakan sistem pendingin kipas seperti Mio, itu lebih cocok menggunakan oli yang menggunakan kode 40 ya, kode ujungnya 40 itu cocok untuk berpendingin udara atau menggunakan kipas. Dan oke, kita lihat lagi di sini. Mungkin ada kode lagi yang berkode 50 seperti ini ya. Mungkin kode 50 ini lebih kuat ya ketahanan temperatur oli ini. Misalkan oli ini yang berkode 50 tahan sampai 500 derajat. Hanya di belakangnya ini 20W, ini olinya kental ya. Mungkin lebih cocok untuk kendaraan yang mempunyai umur, misalkan kendaraannya yang sudah berumur 5 tahun atau kendaraannya sudah berumur 5 tahun ke atas lah, lebih cocok menggunakan oli yang berkode 20W ya, karena kendaraan yang sudah mempunyai umur itu komponen-komponennya itu sudah mulai longgar. Dan jika menggunakan oli yang kekentalannya ukurannya 10 seperti ini, maka mesin yang sudah tua itu atau mesin yang sudah lama menggunakan kode oli 10 ini akan berisik ya, dan akan menimbulkan suara yang tidak enak.
sehingga terjadi benturan-benturan seperti logam-logam yang saling membentur, misalkan gearbox, noken as dan yang lainnya. Jadi kesimpulannya, jika kita memilih oli ya, kita lihat lagi di sini bahwa ini 20W 50, berarti dia misalkan selisihnya itu olinya kental dan tetapi ini ketahanan panasnya 500 derajat, dan kita lihat di sini 10W olinya encer tetapi ketahanan terhadap temperatur panasnya itu dia kurang, dan kita lihat di sini. Dan ini olinya kental ya, dan ketahanannya hanya 400 derajat, misalkan 40. Jadi lebih baik oli yang 1040 ya, dia encer tetapi ketahanan panasnya itu lumayan bagus di sini. Jadi untuk memilih oli, daripada kita memilih oli 20W 40, lebih baik kita memilih oli yang menggunakan kode 10W 40 ya. Kita lihat di sini ada kode oli, misalkan ini 10W 40, berarti ini olinya encer tetapi dia ketahanan panasnya lumayan ya, 40. Mungkin saya pernah melihat bahwa ada oli yang berkode 10W dan ujungnya itu 50 ya. Mungkin itu oli yang baik karena dia olinya encer pada suhu dingin dan ketahanan temperaturnya dia tinggi ya, 500 derajat misalkan jika 10W 40. Dan untuk oli ini kita bisa lihat di sini ada kode JASO MB ya. JASO MB berarti olinya untuk matic. Jika kita gunakan untuk motor kopling itu kurang cocok karena mungkin akan selip terhadap koplingnya. Dan untuk kode oli yang menggunakan JASO MA seperti ini untuk motor yang menggunakan kopling ya, anti slip kopling kalau tidak salah JASO MA ini. Tetapi jika kita memilih oli untuk motor matic, kita bisa menggunakan oli motor bebek juga ya, karena oli motor bebek ini bisa kita aplikasikan ke motor matic karena komponen mesinnya mungkin sama ya, krek as, piston dan noken as. Tetapi oli matic ini tidak bisa kita gunakan untuk motor berkopling ya, kurang cocok lah kalau kita bilang. Dan untuk motor semisalkan motor itu motornya itu Tiger ataupun Scorpio, itu lebih cocok menggunakan oli yang berkode 20W 50 ya, menggunakan oli kental karena mungkin untuk motor yang bebannya berat seperti Tiger ataupun Scorpio yang pistonnya itu besar-besar dan krek asnya besar-besar, itu membutuhkan oli yang kental ya, agar olinya itu lebih kuat menahan beban tekanan piston yang sangat keras. Dan ternyata jika kita mempunyai motor sport ya seperti misalkan Pixon ataupun CBR, lebih baik kita menggunakan kode oli yang berkode 10W 40. Dan mungkin jika ada motor matic yang sering kering ya olinya, motor matic injeksi itu pada saat digeber-geber dalam jangka sebulan itu olinya kering karena menguap, maka alangkah lebih baiknya jika kita tidak menggunakan oli yang berkode 30 seperti ini ya, karena olinya akan menguap jika sering digeber-geber. Jadi kita lebih baik memilih oli yang berkode 10W 40 ya. Ini olinya enteng tetapi ketahanan temperaturnya lumayan ya, 40 atau 400 derajat. Dan jika kita mempunyai masalah ya tentang kopling motor yang deredeg ya, kopling motor itu deredeg misalkan pada saat digunakan macet, diusahakan menggunakan oli yang berkode 20W 50 ya, karena mungkin kopling deredeg itu karena sudah pertanda ya bahwa olinya pecah. Dan mungkin kalau ada motor yang telah panas dan mesinnya itu menjadi berisik, itu juga suatu pertanda bahwa oli itu sudah pecah, dan kita ganti ya olinya menggunakan oli yang berkode ujungnya itu 50, berarti itu lebih kuat dan lebih tahan panas. Ya oke, jadi kesimpulannya seperti itu ya, bahwa pada saat kita memilih oli, kita tidak usah menghiraukan masalah merek ataupun jenis produknya ya, semisalkan MPX ataupun Yamalub ataupun SGO, Federal, Shell ataupun yang lainnya, itu bebas ya, sah-sah saja kita menggunakan oli merek apa. Dan yang terpenting pada saat kita memilih oli yaitu kita melihat standarisasi dan lisensinya, bahwa lisensinya itu bagus dan kekentalan olinya itu sesuai ya dengan motor yang kita punya. Dan kita juga tidak usah menghiraukan masalah harga ya, semisalkan kita itu harus membeli oli yang terlalu mahal, semisalkan bahwa yang oli yang mahal itu sangat baik dan ternyata oli yang mahal pun belum tentu cocok dengan motor kita. Dan oke, untuk trik-trik ngaco lainnya dan video selanjutnya silahkan klik subscribe dan nyalakan notifikasinya. Sampai jumpa kembali.